Ih ndorm mbuo oix doqc Ging-Sou ndaauv deix, mv baac ndau wuov dangh gorngv nor nangv, mv gorngv camv oc. Yie ziouc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun wuov m'jangc dorn mingh wuic wuov deix wuov, se ndau wuov maaih baengh orn nyei mingh taux wuov yaac duqv ndau wuov zipv Ziouv nyei fuqv oc. Yiem wuov duqv haiz wuov janx fin-saeng njaaux taux hnangv nor benx kuv jangc dorn fai benx wuov Yesu Giduc nyei junh zeiv mienh, be the man of God oc. Liuz duqv juangc jienv ndau wuov nyei hoqc hiuv, mbuo hnangv nor benx ndau wuov kuv jangc dorn yiem mbuo nyei nza'hmien, caux mbuo nyei auv, caux mbuo fu'jueiv, caux mbuo jiu-baang, ndau wuov caux yiem naaiv laangz zaangc oc, community, ndau wuov nyei benx lengc jeiv nyei, maaih fiem-fingx, yaauc nyei, longx nyei, puix wuov Tin-Hungh heuc daaih nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mingh nyei, bun mbuo haih dauh dauh longc yiem mbuo nyei maengc. Jiez gorn ndau wuov yiem mbuo nyei hmuangv doic oc, ninh gorngv yiem mbuo hmuangv doic liuz, yiem mbuo jiu-baang liuz, cuotv gu'nyuoz hnangv nor. Mv baac maaih yietc nyungc ndau wuov hnangv ndau baauv gorngv naaic, mbuo Esie mienh fiem-fingx naaic, gorngv mv duqv wuov, I'm sorry nor joux waac nyei, jangc dorn aqv. Dongh joux waac naaic haiz ganh aqc nyei zeiv. Yie ganh mv baac aqc nyei. Mbuo Esie nyei fiem-fingx weic zuqc wuov mbuo hlo yiem nyei dorngx naaic mbuo gunv nyei, mbuo gunv, mbuo control. Yie mbuox meih, meih ei jienv zoux duqv nyei, meih mv zuqc gorngv haaix nyungc. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov nyei, mv doic oc, mv doic Ging-Sou. Hnangv nor cingx daaih hnangv ndau yie mbuo maaih hoqc taux gorngv maaih deix yaac mienh zoux dorngc mbuo yaac mbuox mv duqv, mbuox mienh aengx hemx zuov donx mbuo nor. Mv baac mbuo zuqc tiuv oc. Mbuo zuqc tiuv, zuqc tiuv ndau wuov nyei, se gorngv mbuo gorngv dorngc mienh ni, nor mbuo, mienh mbuox mbuo nor mbuo zuqc ndau wuov muangx liuz zuqc ndau wuov tov zuiz oc nor. Tov meih guangc bun yie nor. Hnangv nor mbuo oix ndau wuov, naaiv benx wuov Giduc mienh nyei m'jangc dorn nyei siang-fiem-fingx zuqc hnangv nor mingh. Liuz ih hnoi mbuo oix mangc deix Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh ginv mbuo nzuonx daaih nyei. Tin-Hungh ginv mbuo nzuonx daaih liuz mbuo hnangv nor yiem hnangv naaic. Mbuo duqv Tin-Hungh ginv mbuo nzuonx daaih benx ninh fu'jueiv oc, benx ninh naamh nyouz. Liuz Tin-Hungh oix mbuo hnangv haaix nor yiem oc, mbuo ndorm muonz nyei maengc. Nor yie mangc yiem naaiv da'nyeic Bide Sou oc, Second Peter, da'yietv mingh, da'yietv zaang, da'5 mingh taux 11. Mv baac zien-zien nor oix doqc yiem wuov da'3 mingh nor ninh wuov gau. Naaiv yiem fiev njiec mv baac yie doqc yiem yie maaih naaiv oc. Liuz, naaiv gorngv taux Giduc ginv daaih nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor yiem nor. Yie doqc yiem da'3 mingh oc. Yiem yie naaiv, Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem naaiv seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh, qiemx longx nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo hnangv haaix nor duqv weic zuqc, mbuo hnangv nor duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longx nyei yietc zungv wuov dauh. Hnangv naaiv ninh laengz hlo haic jaaix haic nyei waac bun mbuo. Mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh nyei eix ganh, baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Liuz nzuonx yiem naaiv mborqv mingh naaiv ninh gorngv taux, weic naaiv mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Da'6 yiemc, hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hiuv duqv ganh, gunv duqv ganh oc. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic yaac jaa maaih camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic, maaih lamh longc yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mv baac haaix dauh maiv maaih naaiv deix zoux longx nyei sic nor, wuov dauh se m'zing mbuov, mangc maiv buatc, mangc maiv duqv go, yaac la'kuqv. Ninh zinh ndaangc zoux nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Zuangx gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc zungv, meih mbuo yietc liuz maiv ndortv. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo Njoux Ziouv Yesu Giduc nyei guoqv. Mbuo daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih nqemh ginv yie mbuo nzuonx daaih duqv benx meih fu'jueiv, benx hnamv nyouz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo duqv juangc jienv naaiv buoqc zaangc ceng Ziouv. Liuz ih zanc yie mbuo oix tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo mangc taux naaiv douc Ging-Sou. Yie mbuo duqv benx meih nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei jiu-baang liuz, yie mbuo oix zuqc hnangv nor yiem yie mbuo hnamv nyei jauv, zoux nyei sic, hnangv nor yiem Ziouv Tin-Hungh buatc horpc nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie mbuo ih hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv dengv Ziouv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Yie nor mbuo mangc yiem naaiv nor ninh gorngv taux weic naaiv nor yie naaic jiez gorn. Weic naaiv naaic yie naaic jiez gorn wuov heuc mbuo zoux longx nyei jauv nyei. Zoux longx nyei jauv nor gorngv heuc jaa oc. Jaa zoux longx nyei jauv nor. Tin-Hungh nduov nyei bun qangx mbuo duqv sienx Ziouv Yesu liuz mbuo duqv nzuonx daaih benx ninh nyei baeqc fingx yaac duqv oc, benx ninh nyei fu'jueiv yaac duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo maaih jiu-baang. Liuz Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo se oix bun mbuo yiem horpc, yangh horpc, zoux horpc nyei, maaih nyungc zeiv longx nyei, hinc taux Ziouv Tin-Hungh bun gaengh duqv sienx nyei mienh haih buatc gorngv wuov Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh fu'jueiv se hnangv naaic nor. Se maaih mbuo nyei maengc naaic nduov nyei maaih eix leiz nyei, maaih sung nyei, maaih ziepc zuoqv nyei, maaih cing-nzengc nyei hnangv nor. Liuz mbuo mangc taux yiem naaiv nor, yie mangc taux nduov camv haic nor, ginv daaih buatc maaih siec nyungc, siec nyungc Yesu mienh oix zuqc jaa zoux longx nyei oc. Yiem naaiv nor mbuo mangc buatc ninh maaih mbuo Giduc mienh fai Yesu mienh gorngv taux se mbuo zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo yaac oix muangx Tin-Hungh nyei waac nyei. Liuz jaa gan longx Tin-Hungh ni. Da'faam nyungc, jaa gunv duqv ganh, gunv jienv ganh haih dorh mbuo ganh yangh ei Tin-Hungh nyei za'eix mbenc daaih bun mbuo, mbuo mangc yiem naaiv Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv oc. Da'feix jaa hnamv sienx Yesu nyei mienh, jaa hnamv sienx mbuo jiu-baang doic. Mbuo jiu-baang doic mbuo sienx Yesu nyei mienh nor hnangv deix mbuo, mbuo ganh nyei hmuangv doic nor nyei. Mbuo ganh nyei hmuangv doic nor, maaih ziangh hoc naaic mbuo mv nangh horpc mv baac mbuo guangc zuiz hungh hec oc. Zeiz haac. Mbuo mienh wuov, maaih joux waac gorngv wuov cien muoz-doic wuov deix nor, m'nqorngv mborqv tong fai m'nqorngv mborqv dangx mv baac ninh mbuo guangc zuiz bun duqv nyei. Siepv nyei oc. Norm ziangh hoc wuov mv horpc dorh nzaeng gorngv liuz mv baac hitv deix naaic la'kuqv siepv nyei zuqc guangc duqv nyei. Horpc zuqc hnangv nor, mbuo Yesu mienh mbuo benx wuov jiu-baang naaic horpc zuqc hnangv nor nyei. Zuqc hiuv duqv gorngv mbuo benx wuov Yesu nyei hmuangv doic mi'aqv nyei. Daaih dorngx hnangv mbuo nyei hmuangv doic nor nyei. Gorngv taux zuqc hnamv, da'yietv hnamv Yesu, mbuo sienx Yesu mienh ndaangc oc. Da'nyeic hnamv cuotv gu'nyuoz. Hnangv nor caux yie mbuo mingh hoqc wuov da'jang fin-saeng njaaux daaih gorngv, yiem mbuo jiez gorn, yiem mbuo hmuangv doic jiez gorn nyei. Zuqc yiem mbuo hmuangv doic jiez gorn oc. Hnamv dorh hmuangv doic benx wuov jangc dorn nyei, za'gengh benx wuov junh-zeiv mienh. Jangc dorn, se gorngv meih benx jangc dorn junh-zeiv mienh, meih banh zeic gorngv duqv gorngv yie tov zuiz oc nor, I'm sorry joux waac nyei. Se gorngv meih gorngv mv duqv joux waac nor, meih corc bungx ndortv norm dorngx oc. Ninh gorngv taux hnangv wuov, if you are the man of God, you have the courage to say sorry nyei, dongh joux waac nyei. Liuz jaa hnamv zuangx mienh, jaa jorm hnyouv zoux kuv sic, jaa maaih noic diev duqv. Maaih noic diev duqv naaiv, mbuo buatc wuov gan longx Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo gauh maaih noic zeiv. Se gorngv ei mbuo loz-hnoi, mbuo loz-fiem-fingx nor, zoux haaix nyungc yaac zoux mv duqv lauh, maiv noic. Wuov dangh gorngv yie, wuov dangh gorngv yie, wuov dangh gorngv yie, aengx zoux naaiv zoux wuov kouv haic, maiv noic diev orqc. Baac mbuo zuqc hoqc naaiv maiv deix orqc. Hnangv naaiv mbuo mangc taux, mangc muonc deix mangc gaax. Mangc muonc deix orqc, jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Yiem naaiv ninh gorngv taux, weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim. Jaa zoux kuv sic, zoux kuv sic oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh ni. Se gorngv mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh fai mbuo hiuv duqv Tin-Hungh camv nor, mbuo maaih hnyouv oix zoux longx nyei jauv nyei. Weic zuqc mbuo buatc Tin-Hungh naaic ninh longx haic bun mbuo orqc, zeiz aqv. Ninh buatc Tin-Hungh naaic longx haic bun mbuo, hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, siangx bun Yesu daaih daic div mbuo naaic nyei. Mbuo buatc naaic nor, mbuo buatc, o, Tin-Hungh za'gengh ndongc naaic longx bun yie oc. Yie oix hiuv Tin-Hungh camv jienv faaux. Yie oix hiuv duqv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Nor mv jangx bungx naaiv bun mbuo mangc. Mbuo cuotv. Mbuo diuh nqaai fai? Mbuo mingh oc. Mingh. Naaiv wuov ndiev buatc bungx duqv cuotv nyei. PowerPoint wuov hlo wuov, ken aqv. Bungx mingh naaiv yie cuotv siemx naaiv duqv lorqc. Work oc. Naaic ninh wuov ndiev cuotv daaih caux yie hnamv doic nor funx daaih ninh work. Ok, mbuo mv maaih nor yie gorngv jienv mingh oc. Aa, baengh ga'naaiv. O ndiem cuotv nor yie siepv jienv naaiv mangc gaax cuotv. Ok, muonz cuotv nor yie gorngv jienv naaiv mingh liuz, zuqc mbuo ziangh hoc tiux jienv mingh oc. Mbuo mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor, taux wuov mingh wuov ndaangc wuov jaa hiuv duqv Tin-Hungh nor. Ok, zorqv ga'naaiv mangc gaax mbuo. Ok, ninh zoux gong oc. Ok, mingh taux naaic maiv oc. Dongh naaiv gorngv taux naaiv, mbuo benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh oc. Liuz oix buatc mbuo wuov zoux longx nyei jauv. Da'yietv nyungc mbuo haih zoux longx se mbuo oix zuqc hoqc hiuv Tin-Hungh camv jienv faaux hnangv naaic. Hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv naaic ninh mv haih hoqc mv jomc nyei. Da'faanh mbuo wuov nyei corc yiem jienv naaiv baamh gen corc se gorngv haaix nyungc yaac mengh baeqc nyei oc. Ninh mv maaih hnyangx-jeiv oc. There's a no age limit hnangv. Gunv naaiv mbuo hoqc naaiv baamh gen nyei mv baac wuov nyei gox mv baac mbuo hoqc duqv nyei. Zinh ndaangc yie mv bieqc hnyouv naaic, yie mingh doqc sou yiem ndiev maengx wuov Portland State wuov oc, maaih dauh janx Việt Nam naaiv ninh duqv 65 hnyangx aqv. Aeqv, ninh yie dongh naaic yie duqv nziex duqv mv gaengh taux 30 mv baac lorqc. Aengx dauh janx Việt Nam ong naaic, break time naaiv se maaih i dauh i sie mienh hnangv. Yie gorngv naaic gaax ninh, buatc ninh gox deix naaic gaax ninh maaih duqv 50 hnyangx nor, ninh se ninh 65 retire mi'aqv nyei. Meih daaih naaiv doqc sou zungv ga'naaiv, meih gox nzengc naaiv retire. Ninh gorngv, gox mv baac yie nduov yie oix hoqc nyei ni. Ninh yaac duqv norm America nyei degree nyei, yiem naaiv America deic-bung. Caux daaih jangx zuqc naaic, ndaaih gox naaic nduov nyei mbuo nor, mbuo naaiv zungv hnamv taux mv baac ni, mv maaih hoqc nyei naaic, mv maaih limit oc, mv maaih hnyangx-jeiv. Liuz mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh nor gauh mv maaih, mv zuqc funx hnyangx-jeiv. Da'faanh mbuo maaih hnyouv nyei, maaih hnyouv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux, hiuv duqv Ziouv Yesu camv jienv faaux, liuz weic bun mbuo nyei maengc haih maaih gauh doix-diuc yiem Tin-Hungh nza'hmien nyei hnangv nor. Mbuo buatc Baulo fiev naaiv fienx camv jiex oc, yiem naaiv siang-ngaengc waac naaiv. Mv baac Baulo gorngv ninh oix hiuv duqv Yesu gauh camv faaux nor zeiz. Ninh zuqc oix hiuv duqv Yesu aengx gauh camv faaux. Hnangv naaic mbuo nor zuqc aengx gauh hiuv duqv camv faaux oc. Da'yietv nyungc mbuo haih zoux nyei nor, mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc, longc Tin-Hungh bun mbuo daaih nyei cong-mengh fai banh zeic fai ziangh hoc, jaa hoqc hiuv Tin-Hungh camv faaux. Weic zuqc jaa hoqc Tin-Hungh camv faaux naaiv, ninh mv maaih limit, mv maaih hnyangx-jeiv oc. Mv baac se gorngv hnangv mbuo taux wuov mbuo gengh gox nduov mbuo la'kuqv nor, mbuo dongh deix hnyangx-jeiv, deix ziangh hoc mbuo mv gorngv taux naaic lorqc. Mv baac mbuo gorngv taux naaiv, mbuo corc mingh daaih duqv nyei, bieqc cuotv duqv nyei oc. Nduov gorngv haaix nyungc yaac corc se nduov cing nyei, hnyouv jangx yaac nduov nyei, corc se nduov ok nyei oc. Mbuo gox deix naaic hnyouv jangx ninh mv nangc hnangv loz lorqc, mv baac ninh haih nduov ndorm muonz bieqc cuotv duqv nyei wuov hnangv nor. Mbuo oix hoqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux. Da'yietv nyungc dongh naaic mbuo horpc zuqc zoux nyei oc. Jiex mingh wuov da'nyeic nyungc, da'nyeic nyungc, se gorngv mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh camv faaux nor, mbuo oix jaa gan longx Tin-Hungh. Jaa gan longx Tin-Hungh se hnamv Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo mangc naaiv Matv^taai Sou 22 faah 7 nor gorngv heuc mbuo longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Dongh mbuo Tin-Hungh bun daaih nyei, mbuo maaih naaic longc nzengc hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh oc. Yiem naaiv Matv^taai 5 da'betv yaac gorngv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix buatc Tin-Hungh ni. Mbuo buatc Tin-Hungh. Ih zanc mbuo mv haih buatc Tin-Hungh. Zuqc mbuo gorngv, Ging-Sou gorngv taux Singx Lingh oc. Singx Lingh benx Tin-Hungh, mv baac Singx Lingh naaic hnangv nziaaux nor. Singx Lingh buatc mbuo, caux mbuo yiem, mv baac mbuo mv haih buatc Tin-Hungh. Mv baac maaih norm zanc dongh mbuo mingh taux tin-dorngh nor, mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei. Mbuo gaengh mingh zoqc naaic, mbuo hnamv oix buatc Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo maaih nyungc sienx fim, maaih nyungc mauv, maaih nyungc hnamv jienv. Maaih hnoi yie oix buatc Tin-Hungh. Mbuo gorngv faith oc, mangc mv buatc, mv gaengh duqv, mv baac mbuo hnamv jienv dieh hnoi mbuo gengh duqv nyei, zuqc maaih nyungc sienx fim. Gan longx Tin-Hungh nyei mienh nor, maaih nyungc hnyouv hnangv naaic. Yiem ganh norm dorngx Ging-Sou gorngv taux dongh wuov gan longx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zuov jienv buatc Yesu daaih nor zeiv. Ging hnyouv zuov jienv oix buatc Yesu daaih njiec taux mbuonx ndiev wuov oc. Se gorngv mbuo doqc wuov Te^saa^lo^ni^gaa Sou wuov, mbuo buatc naaic, gan longx Tin-Hungh mienh naaic maaih nyungc hnyouv nyei. Hnangv naaic mbuo yaac oix zuqc hoqc gan longx Tin-Hungh, oix maaih nyungc hnyouv mbuo buatc Tin-Hungh. Ih zanc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv za'gengh buatc Tin-Hungh hnangv mbuo buatc wuov ganh laanh mienh nor. Mv baac maaih hnoi mbuo haih buatc naaic nyei oc. Hnangv naaic mbuo haih dorh mbuo ganh oc gan longx Tin-Hungh. Liuz jiex mingh naaic mbuo hnangv naaiv, gorngv Ging-Sou gorngv taux da'faam nyungc gunv, jaa gunv duqv ganh. Jaa gunv duqv ganh se maaih leiz gorngv taux gunv jienv ndau wuov dorh mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo oix ndau wuov daux gaux nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo lorz qangx daaih ndau wuov daux gaux. Hnangv yie gorngv mbuox jiex mbuo nyei oc, yie caux wuov fu'jiem fin-saeng mingh Việt Nam, bueix wuov zanc fin mbuo siang-biauv. Dongh naaic ninh mbuo mv gaengh bieqc lorqc. Yie laaic duqv ninh mbuo bieqc mi'aqv, mv baac nqa'haav naaic ninh gorngv, O, yie mbuo mv gaengh nor. Yie mbuo mv gaengh bieqc. Ninh mbuo bueix wuov haav, wuov maengx wuov, leiz-baaix dorngh nqa'haav nqaang yie naaic. Mv baac yie mbuo hitv naaic nor, biei norm ziangh hoc yie haiz mienh zoux leiz-baaix. Ninh baaux nzung nyei, haiz ninh baaux nzung zoux leiz-baaix, yie gorngv, Uv, naaiv ninh mbuo zoux leiz-baaix naaic, ndaaih nziouv aqv, zanc fin mbuo naaic. Muangx muangx daaih yie wuov maengx qongx, fu'jiem fin-saeng bueix naaic. Biei norm ziangh hoc naaic ninh ndau wuov jiez sin daaih oc, ninh liuc leiz sung ninh ganh liuz, ninh baaux nzung ceng Ziouv. Ninh daux gaux nyei. Yie gorngv, O, njang ndorm nor meih cuotv nyieqc daaih, yie mbuo, yie ndau wuov oix heuc wuov wuonh fouv caux jienv wuov tekv sorn mbuo cuotv daaih caux jienv mbuo. Maaih nyungc zeiv longx nyei oc. Ninh mbuo nyei daux gaux nyei, daux gaux lorz Tin-Hungh, mbuo haih zuqc daux gaux, doqc Ging-Sou. Hnoi-hnoi daux gaux, daux gaux se bun cing mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei, gorngv waac jiu tong. Bun mbuo hnoi-hnoi doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo mv haih doqc Ging-Sou nor, mbuo muangx. Ih zanc maaih nduov siou daaih yiem naaiv, maaih MP3 fai maaih wuov CD fai ziex nyungc naaic mbuo haih muangx nyei. Mbuo doqc Ging-Sou hnangv naaic. Gorngv taux daux gaux doqc Ging-Sou, ih zanc yie zuqc hoqc gorngv nduov yie zuqc doqc Ging-Sou caux doqc wuov daily Bible verse ndaangc liuz yie cingx daaih hopv coffee fai nyanc njuov nyei. Hnangv naaic, hnangv jiex a'ndoi gorngv jiex maaih deix mbuo mv haiz. Zien-zien naaic Henry ninh zungv mbuox liuz yie laangh haaz nyei. Ninh gorngv ninh, no pray, no Bible, no breakfast naaic. Henry naaic. Mv baac yie zoux nyei, mv baac yie mv nangc za'gengh hnangv ninh nor. Yie daux gaux nyei lorqc. Yie doqc Ging-Sou nyei. Mv baac se gorngv yie mv doqc Ging-Sou, yie mv daux gaux nor, yie mv nyanc lungh ndorm nyei. Maaih deix yie nyanc liuz lungh ndorm cingx doqc Ging-Sou fai daux gaux. Nor yie hnamv mingh taux jiex wuov, ih zanc Henry naaic, ninh mangc daaih daaih hiuv mbuo nyei, mv baac ninh mv haih caux mbuo gorngv waac. O, jangx zuqc Henry zungv mbuox liuz yie laangh haaix niaa, yie zuqc nzuonx ninh nyungc zeiv oc. Ih zanc yie zuqc doqc Ging-Sou daux gaux liuz sai nyanc breakfast. Se gorngv yie mv doqc Ging-Sou, yie mv daux gaux nor, yie mv horpc zuqc nyanc lungh ndorm nyei. Mbuo nyei buonc se mbuo lorqc hnangv nor, mv baac mbuo oix zuqc daux gaux, doqc Ging-Sou, maaih yietc nyungc mbuo haih zoux nyei jaa gunv duqv ganh se gunv jienv ganh mingh caux jienv doic gapv jienv buoqc zaangc ceng Ziouv benx nyungc. Nyei hnoi ndiev wuic wuov yie mbuo nziaauc yie ziouc gorngv taux Tin-Hungh bun mbuo naaic yietc hnoi maaih mbu'ziex 24 norm ziangh hoc oc. Yietc norm leiz-baaix maaih siec hnoi zeiv. Mbuo mingh gapv doic zoux leiz-baaix naaic mbu'ziex norm ziangh hoc. Mbuo naaiv nor 10 โมงครึ่ง mingh taux 12 โมง. Se gorngv mbuo maaih Sunday school nor se 9 โมง oc. Yietc hnoi naaic mbuo funx daaih wuov yietc norm leiz-baaix naaic mbuo gapv doic zoux leiz-baaix, gapv jienv doic benx zoux leiz-baaix benx jiu-baang gapv jienv doic buoqc zaangc ceng Ziouv naaic, funx daaih 2 โมง bienx hnangv oc, 2 โมง fai hnangv. Hnoi mbuo gorngv taux se gorngv mbuo aengx mv gapv doic, mbuo aengx longc deix ziangh hoc mingh haav zoux mbuo nyei fai nor, funx daaih gengh longc nzengc Tin-Hungh nyei oc, longc nzengc Tin-Hungh bun mbuo nyei. Yietc hnoi 24 โมง, nziex bun mbuo bueix 8 โมง fai. Liuz yietc norm leiz-baaix siec hnoi oc. Hnangv mingh hnamv daaih nor, mbuo gengh oix zuqc nduov, mv duqv nduov, guangc norm ziangh hoc naaiv oc, benx lengc jeiv nyei. Mbuo ganh zuqc dorh mbuo ganh aqv, zuqc dorh mbuo ganh gorngv, o, mbuo gapv doic ceng Tin-Hungh naaiv gengh longc jienv nyei bun yie oc, hnangv nor nyei. Yie gorngv taux zinh ndaangc wuov, maaih mienh muoz camv daaih naaic, ninh mbuo longc Sunday mbenc hnaangx daaih heuc mbuo mingh nyanc, dongh mbuo zoux leiz-baaix ziangh hoc nyei. Haiz nduov mingh caux ninh mbuo nyanc hnaangx, yaac mv duqv mingh zoux leiz-baaix. Mbuo mingh zoux leiz-baaix, ninh mbuo yaac nzauh heix ninh mbuo mv dangx hnyouv, nzauh heix ninh mbuo dangx hnyouv mbuo. I bung baeng jauv oc. Nzunc hnoi yie zuqc dingc aqv. Gorngv, tov zuiz oc, naaiv yie zoux leiz-baaix ziangh hoc doix mbuo mv jiex, yie mv haih daaih caux mbuo nyanc hnaangx nyei. Caux yie zoux baac leiz-baaix nor, yie haih nyei, mv baac naaiv yie mbuo zoux leiz-baaix, weic zuqc yie oix mingh juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh. Naaiv mbuo zuqc mbuox ni, mbuox liuz, o, hnangv naaiv oc. Hnangv naaic dieh nzunc yie mbuo mbenc nor, mbenc wuov 12 norm ziangh hoc nor maah. Ok, hnangv nor duqv lorqc. Hnangv naaic mbuo zuqc longc horpc mbuo ziangh hoc nyei, Tin-Hungh bun nyei ziangh hoc naaiv, mbuo juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv naaiv zoqc gorx oc. Mbuo aengx ziang naaic mingh longc weic mbuo ganh nzengc mi'aqv nor, mbuo zuqc hnamv longx oc. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo daux gaux, mbuo daaih nduov juangc jienv zoux leiz-baaix naaiv, jaa, gunv jienv ganh nyungc hnangv naaic. Yie gorngv taux wuov zinh ndaangc maaih deix mienh gorngv, nqemh wuov Yunh Fuqv Fin-Saeng wuov gorngv duqv hniev bun ninh mbuo nyei. Zuqc ninh korv-lienh ninh hnamv oc, buatc mbuo daaih zoux leiz-baaix. Naaiv gorngv mbuo mingh zoux haaix nyungc zoux duqv lorqc, mv baac leiz-baaix hnoi naaic mbuo mv duqv la'kuqv maah, zuqc nzuonx daaih juangc jienv buoqc zaangc Ziouv nor. Bun mbuo dorh mbuo ganh guenx, tengx duqv mbuo ganh. Weic zuqc naaiv Ging-Sou gorngv heuc mbuo gunv jienv mbuo ganh, longc ziangh hoc horpc oc. Da'faanh mbuo nitv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo nitv jienv Tin-Hungh, mbuo daux gaux, mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo jorm hnyouv nyei zoux leiz-baaix. Liuz haaix zanc Tin-Hungh dorh mbuo cuotv norm baamh gen naaic, mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem wuov nyei. Mv baac mbuo bungx lorz zungv mv deix nor, mbuo leih go Tin-Hungh nor, mienh haih nduov cai nyei. Se gorngv dauh mienh nyei maengc naaiv, ninh za'gengh duqv mingh tin-dorngh mi'aqv fai ni orqc, ni maaih ndauv orqc, maaih cai nyei. Mv daan zoux longx kuv sic hnangv, nduov baauv gorngv wuov, dauh janx gorngv legacy wuov, mbuo zoux longx nyei jauv wuov, dongh wuov norm hnoi wuov, mbuo wuov mienh daaih zoux mbuo nyei funeral wuov norm hnoi wuov orqc. Maaih dauh baav mienh nduov wuov, maaih funeral, mbuo yiem naaiv mbuo ganh gorngv taux mbuo ganh naaiv lorqc. Maaih ziangh hoc bun mienh cuotv daaih gorngv waac, maaih ziangh hoc mv gaux. Maaih dauh baav mienh nor, heuc mienh cuotv daaih gorngv waac nor, maiv dauh cuotv. Mbuo hnamv daaih nor, ziangh hoc maaih camv nyei. Mbuo haaix dauh oix cuotv daaih taan deix wuov dauh mienh zoux longx nyei jauv, zoux longx nyei jauv kuv sic, ninh maaih wuov legacy jauv, maaih haaix nyungc mbuo zoux, maiv haaix dauh cuotv daaih gorngv. Mbuo ni, orqc, hnangv dauh janx naaic taux yie mbuo, yie mbuo ni, dongh norm hnoi naaic, mbuo nyiemv aqv, mbuo benx wuov mbuo funeral naaic, maaih haaix nyungc wuov, mbuo zoux longx nyei jauv bun mienh, zuqc bun mienh zungv nduov wuov, wuov dauh yaac oix taan, wuov dauh oix taan, wuov dauh oix taan orqc. Mv fai nduov wuov, liemh zungv maiv dauh maaih haaix nyungc gorngv. Hnangv naaic, mv gunv nduov wuov, mbuo gox fai lunx orqc, mbuo dorh mbuo ganh nitv fatv Tin-Hungh orqc, gunv jienv ganh, gunv jienv ganh doqc Ging-Sou, bun ziangh hoc, kuv ziangh hoc nduov nyei, mbuo longc yiem Tin-Hungh nza'hmien, buoqc zaangc benx yietc nyungc. Mbuo gorngv worship fai nduov wuov daaih gapv jienv zoux leiz-baaix naaiv benx nyungc longc jienv nyei. Mbuo mangc taux hnangv jiex gorngv nor ziangh hoc nangv nyei, mbuo dorh mbuo ganh guienx hnangv naaiv. Liuz jiex mingh wuov, da'feix nyungc orqc, gorngv taux mbuo jaa hnamv sienx Yesu nyei mienh. Hnangv naaic, yiem naaiv gorngv taux hnamv ganh nyei jiu-baang ndaangc liuz ga'hlen nyei, ga'hlen sienx Yesu nyei doic. Yiem naaiv Matv^taai 22:39 gorngv taux da'nyeic diuh, fai gorngv taux Tin-Hungh nyei, da'yietv hnamv Tin-Hungh, da'nyeic hnamv mienh hnangv ganh nor. Da'nyeic diuh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mbuo mv zeiz kungx gorngv, mv baac mbuo zuqc zoux cuotv daaih nyei. Hnangv janx ninh gorngv mv zeiz gorngv kungx gorngv oc, mv zeiz nduov wuov only talk oc, mv baac mbuo zuqc yangh walk aqv. Not only talk, mv baac zuqc walk caux jienv nyei. Mbuo nduov wuov gorngv nyei caux mbuo zoux nyei, bun ninh doix-diuc hnangv nor. Gorngv caux yangh. Da'nyeic gorngv hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Jaa hnamv sienx Yesu mienh, zuqc hnamv mbuo ganh jiu-baang. Se hnamv mbuo hmuangv doic, hnamv mbuo hmuangv doic. Yie mbuo maaih jiu-baang naaic hnamv mbuo ganh jiu-baang. Mbuo hnamv mbuo jiu-baang naaic, mbuo zuqc nduov laanh kuinx laanh, laanh zorc laanh duqv nyei, laanh njaaux laanh duqv nyei, laanh guangc laanh zuiz duqv nyei. Maaih haaix nyungc mv horpc, mbuo zuqc taan, zuqc mbuox, zuqc laanh guangc zuiz bun laanh. Zuqc maaih nyungc hnyouv se gorngv mbuo corc se nduov nzorng oc, mv guangc zuiz nipc win nor, mbuo yiem jienv loz-maengc nyei. Mbuo corc yiem jienv loz-maengc nyei. Mbuo zuqc dorh mbuo ganh bieqc nduov Giduc nyei maengc bun mbuo siang-maengc. Liuz mbuo jiu-baang, se gorngv mbuo jiu-baang naaic mienh camv nor, nduov waac camv nor, mbuo gorngv waac camv naaic longx nyei oc. Se gorngv waac camv daaih maaih deix nduov gorngv daaih mv nangc horpc mbuo nor, mbuo zuqc laanh guangc bun laanh nyei hnangv nor nyei. Hnamv ganh nyei jiu-baang ndaangc oc, liuz cingx daaih hinc cuotv bun gu'nyuoz nyei mienh oc. Se gorngv meih zoux longx nyei sic yiem jiu-baang naaic, ninh hinc cuotv gu'nyuoz nyei nyei. Ih zanc maaih mienh zoux citizen oc, wuov zanc yie tengx mienh zoux citizen, weic zuqc korv-lienh mbuo jiu-baang mienh nor nyei. Lorz qangx daaih liuz, nqa'haav gu'nyuoz mienh haiz nor, ninh mbuo heuc daaih lorz yie, tov meih tengx yie mbuo zoux, dorh yie mbuo zoux citizen ni. Mbuo zoux longx sic naaiv jiu-baang, ninh cuotv taux gu'nyuoz oc. Gu'nyuoz mienh, gaengh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo lorz taux. Se gorngv yiem naaiv jiu-baang naaic mbuo mv zoux naaic, ga'nyiec mienh hnangv hiuv, ninh mbuo hiuv lorqc. Mbuo zuqc hnamv mbuo ganh jiu-baang ndaangc oc. Da'hnangv mbuo hnamv mbuo ganh hmuangv doic nor. Maaih haaix nyungc mv horpc doic, gorngv daaih jiex daaih oix zuqc mbuox. Hnangv wuov, yie gorngv taux wuov, yiem mbuo jiu-baang fai yiem norm-norm jiu-baang norm-norm guanh naaic, ninh daaih maaih nyungc jauv nyei. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaic daaih ninh daaih wuov, maiv haaix dauh duqv nyuonh oc. Maaih ziangh hoc mbuo daaih gorngv waac wuov nyei caqv-bouc fai ganh dauh zimv duqv naaic ninh maaih nyei. Liuz mbuo zuqc taan cuotv daaih, zuqc liuc leiz sung oc, hnamv mienh hnamv ganh nor, dongh naaiv. Da'yietv nyungc, hnangv jangx mbuo gorngv nor, mbuo dorngc nor, mbuo haih gorngv wuov, O, yie dorngc meih mi'aqv, tov zuiz oc. Ziqc zuiz meih tov guangc nqoi nor. Guangc bun nyei, guangc bun naaic gengh guangc aqv, gengh oix zuqc guangc aqv, mv zuqc gorngv dieh hnoi aengx nzaaux daaih gorngv naaic mv zeiz nyei aqv. Se gorngv guangc liuz nor, guangc bun liuz nor, mv dungx gorngv taux nyei aqv. Hnangv maaih dauh mienh ninh gorngv taux maaih i dauh mienh, ninh mbuo jiu-baang wuov heuc ninh cuotv ndaangc daaih nyiemc zuiz weic zuqc ninh mbuo i dauh zungv zoux nyei jauv naaic dorngc fih hnangv nyei aqv. Maaih dauh ninh nyiemc liuz ninh mv gorngv taux. Maaih dauh dieh hnoi ninh aengx gorngv nqemh wuov deix mienh, nqemh jiu-baang nyei fin-saeng bieiv zeiv mienh aapv ninh nyiemc zuiz nor. Se gorngv meih gengh nyiemc liuz zuiz naaic, meih mv dungx gorngv taux nyei. Meih gorngv guangc bun ninh nor, za'gengh guangc bun ninh aqv. Hnangv nor, naaiv deix naaiv mbuo zuqc hoqc camv nyei orqc. Gorngv taux wuov nyei hnamv mienh hnamv ganh nor, dongh deix mbuo maiv ziouc gorngv duqv ndaaih muonc mv baac jiex mingh wuov da'hmz, da'hmz gorngv taux jaa hnamv zuangx mienh. Jaa hnamv zuangx mienh, yiem mbuo oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei small group ndaangc zeiv, mbuo hmuangv doic, mbuo jiu-baang. Liuz mbuo cingx daaih cuotv mingh, cuotv mingh taux, se gorngv meih oix mingh nduov fu-sux hnangv beiv taux ndiev maengx wuov downtown wuov janx mbuo, naaic gaax meih oix volunteer mingh tengx ninh mbuo bun lai-hnaangx nyei fai oc, meih zoux kuv sic ni naaic hnamv mienh. Mbuo zuqc hoqc yiem mbuo ganh naaiv ndaangc nyei. Hoqc mbuo ganh yiem naaiv ndaangc, maaih haaix nyungc yie daaih tengx jienv zoux oc. Daaih nduov, tengx jienv nduov, zouv lai-hnaangx fai tengx jienv gaatv fai tengx jienv nduov, maaih haaix nyungc oc. Liuz dieh hnoi yie haih mingh tengx gu'nyiec mienh aqv. Jaa hnamv zuangx mienh oc. Mbuo jiu-baang, mbuo mv nangc maaih mv deix jauv fai mv maaih. Hnangv janx nyei cuotv nor, ninh mbuo maaih, ninh mbuo maaih norm, maaih guanh nor, ninh mbuo mingh zoux mv deix gong nyei. Ninh mbuo pack, ninh mbuo food la'haaix wuov oc, dapv jienv yie mborqv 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 nyei, ninh duqv bun wuov qiemx zuqc nyei mienh, mingh serve aqv nor. Yie gorngv taux naaiv se mv zeiz ceng yie ganh, mv baac mba'hnoi yie taux jiex Sien Lorh wuov, ninh mbuo sieqv dorn caux wuov Meiv Weiv ninh mbuo bieqc gu'nyuoz Seven oc, 7-Eleven. Yie mv nor bieqc, bieqc mingh yaac nduov nyei dangh daaih zoux longc nyaanh hnangv nyei. Norm dorngx ninh mbuo bieqc mangc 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 dangh meih daaih longc aqv, maiv haaix nyungc jienv longc. Yiem gu'nyiec nor buatc dauh janx maaih bung zaux juoqc nyei. O, mangc jienv maaih buatc maaih dauh janx maaih bung zaux juoqc nyei zueiz jienv wuov. Ninh yaac mangc deix yie, yie mangc deix ninh. Dauh janx naaic zaux juoqc nyei nor, yie naaic nduov mbiaauc diuh biaav nor, benx hnangv mbuo gorngv tov nyanc hnangv nyei, benx homeless orqc. Ei, zanc naaiv mingh fai ni fai bun i ziepc mbaatv zeiv ninh nyei. Yie mbuo hnyouv zoux gorngv, naaic ninh benx wuov tengx duqv ninh ganh mienh aqv orqc. Zuqc bangc ganh dauh nyei nor. Zuqc mingh yaac haiz nduov mingh ninh hitv deix jangx jienv, buatc jienv mv duqv zoux. Zoux yaac nziex nduov hnangv jaax gorngv spoil ninh fai orqc. Zuqc dingc aqv. Hnamv daaih zoux nduov tengx diqv dien ninh gauh longx nor. Mv baac ga'naaiv yaac mv bieqc gu'nyuoz laanh nor, yaac mv maaih bun lorqc, mv baac naaic gaax ninh meih zaux naaiv zingh ga'naaiv juoqc nyei. Ninh gorngv, O, zinh ndaangc yie geh motorcycle accident, nduov nyei oix zuqc gaatv guangc bung. Ih zanc nduov daaih mv haih zoux mv duqv gong aqv. Daaih yiem naaiv tov nyanc hnangv. Liuz zorqv ih zanc mbatv zeiv bun jienv ninh, hnyouv kuh yiem aqv. Camv zoqc mv hiuv, mv baac mbuo duqv tengx diqv dien ninh maah orqc. Hnyouv kuh yiem aqv. Mv zeiz nor, nzuonx daaih nor jangx jienv mbuo duqv qangx zoux kuv sic nyei, mv baac mbuo mv zoux zeiz haaix. Mbuo mv dungx nduov, mbuo buatc haih zoux duqv nor mbuo gunv zoux, mv dungx gorngv, Ov, naaic bun hnoi yie buatc wuov dauh mienh hnangv haaix nor, mv baac yie mv duqv tengx ninh. Piatv nyei orqc. Hnangv naaic, mbuo zuqc maaih jaa hnamv zuangx mienh hnangv naaic. Mv zeiz kungx hnamv mbuo hmuangv doic, mv zeiz kungx hnamv mbuo jiu-baang, mv baac hnamv taux ga'nyiec nyei mienh. Zuqc maaih nyungc hnyouv orqc. Ninh gorngv jaa hnamv zuangx mienh hnangv naaic. Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv Giduc, hnangv Giduc hnamv mbuo, weic mbuo siev maengc hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Jangx jienv Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc nyei, Tin-Hungh hnamv gau mbuo orqc, siangx bun Yesu siev ninh maengc weic mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac horpc zuqc zuotc, horpc zuqc hnamv duqv ganh dauh nyei. Ok, jiex mingh da'luoqc. Da'luoqc gorngv taux jaa jorm hnyouv zoux kuv sic. Hnangv jiex gorngv taux se gorngv mbuo duqv qangx zoux kuv sic, mbuo gunv zoux aqv. Oix zuqc tengx dangh donx nyei gorx-youz, yaac oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Mbuo mienh zinh ndaangc nor, mv gunv sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, mv baac maaih norm hnyouv nyei orqc. Yiem ganh norm dorngx, ganh norm laangz mienh daaih taux nor, mbuo zungv nduov nyei oix zuqc oix zipv ninh mbuo longx nyei zeiv. Oix zipv ninh mbuo longx nyei, nduov dox zaah bun ninh mbuo hopv orqc, lorz hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Zinh ndaangc nor yie faix ziouc wuov yie buatc nduov deix nyaam, nyaam mbuo orqc, hnangv baauv nyei maa mbuo, yie mbuo cingx nyaam mbuo, yie buatc nduov kaeqv mienh taux nor, jueiv se buatc kaeqv mienh taux nor mbuo mingh mangc gaax nyei. Haaix nzengc haiz ninh mbuo gorngv, O, gorx fai youz, meih yie haaix daaih orqc? Gorngv, O, yie haaix daaih. Buov zaah daaih, dox zaah bun ninh hopv. Nduov nyei, meih mv gaengh nyanc hnaangx saah nor? Maaih deix nor haiz ninh mbuo gorngv daaih mv nangc, za'gengh gorngv yie mv nyanc lorqc, mv baac gorngv daaih mangc hiuv nyei gorngv ninh mv gaengh nyanc orqc. Mv baac hnangv yie gorngv duqv nzunc daaih nduov, mv hiuv duqv m'dauh nduov gorx naaic ninh biaux sic aqv. Yie mv oix gorngv ninh mbuox lorqc. Taux daaih nor, dongh hnoi naaic jangx zuqc mbuo baauv nyei maa orqc, yie mbuo heuc wuov nyaam, dongh naaic yie mbuo juangc nyei biauv nyei. O, meih dauh gorx naaic nduov nyei, yiem haaix daaih nor? Ninh gorngv ninh haaix daaih, mingh haaix. Meih mv gaengh nyanc hnaangx saah nor? Ninh gorngv, Jangx taux ndiev maengx nyanc dien jienv beiv nyei laangz wuov, mangc daaih daaih hnyouv sie. Mbuo bieiv yaac forv-forv nyei, mbuo zuqc wuov ninh biaux sic mbuo mv hiuv orqc. Mbuo gorngv naaic mangc daaih naaic ninh hnyouv sie nyei, ndaamv-jaav ndaamv-jung yaac laaix haaix nyungc mv maaih se maaih deix mbuo ganh yungz jai jaux laaix orqc. Zinh duqv camv norm jiex jaux nyei liuz, yie mbuo wuov nyaam yiem jienv nqa'haav nqaang daaih ninh hiuv hnaangx. Baac ninh nyanc, o, mangc daaih daaih hnyouv sie, yie mbuo yiem mangc fu'jueiv. Jiex jaux nyanc nzengc hnaangx hiuv biaa yienv mi'aqv. Mv baac mbuo wuov zanc wuov yienv faix lorqc, wuov nyungc yienv mbuo jangx duqv gox deix deix wuov, yienv faix-faix nor wuov. Yie mbuo daaih jiux maengx jienv, yie caux ga'naaiv caux zanc jien, yie mbuo daaih ga'naaiv ga'sie ninh nduov ndiev maengx jiex beiv nyanc deix, nyanc liuz biaa yienv naaic. Gorngv ninh haiz deix mv baac siang haaix zaang mingh mi'aqv. Yie buatc mbuo gorngv taux se buatc zipv kaeqv longx haic nyei. Mienh taux mbuo biauv daaih mbuo doic mienh longx gorngv zipv kaeqv longx gorngv. Ih zanc nyei ziangh hoc nor, ih zanc nor mienh tiuv camv haic lorqc. Beiv taux mingh taux Việt Nam, wuov dauh mienh yaac mv heuc yie bieqc biauv, yaac mv zorqv donv bun zuqc. Gorngv taux ninh mv sienx Tin-Hungh nor, yaac mv naaic gaax mbuo yiem haaix daaih. Nqa'haav yie caux wuonh fouv gorngv, Naaiv Việt Nam mienh gengh se buatc nduov lengc go gorn, piouc go gorn, jangx taux mbuo loz-hnoi zinh ndaangc wuov oc, hnangv jangx yie jangx taux wuov, hnangv yie mbuo un nyaam mbuo zoux nyei jauv oc. Jangx taux deix mienh guien sic oc. Mbuo naaic ninh, ninh yaac dau nyei, puix nzoih gu'maeqc wuov. O, naaiv mbuo naaiv gu'maeqc naaiv mbuo puix daaih mbuo ganh longc fai mbuo maaic fai nor? Ninh gorngv maaic deix, maaic deix wuov uix deix saeng-kuv naaic. Dangh meih mv gorngv naaic ninh sekv-sekv yiem aqv. Gengh buatc piouc go gorn oc. Naaiv Ging-Sou gorngv taux mbuo Giduc mienh mbuo oix zuqc nduov tengx dangh donx mienh liuz, jangx mbuo gorngv jiex wuov, maaih deix naaic za'gengh dangh donx mienh naaic mbuo duqv qangx tengx naaic mbuo gunv a'hneiv tengx ninh mbuo nyei. Mbuo haih tengx qaqv fai tengx zinh nyaanh fai tengx ga'naaiv fai haaix nyungc nyei baac, liuz bun mbuo yaac maaih hnyouv zipv kaeqv laanh zipv laanh. Dongh naaiv se gorngv mbuo duqv qangx zoux, mbuo mv bun ninh baeqc baeqc jiex mingh. Hnangv naaic, siec nyungc maiv benx nqa'haav laai oc. Maaih noic diev duqv, oix zuqc yiem maanc sic yiem nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Longc noic diev oc, zuqc nduov nyiemc ganh, nduov nyei zoux faix, maiv maaih ceng-hlo nyei. Se gorngv mbuo ceng-hlo nor, aqc duqv mbuo, mbuo haih zoux kuv sic nyei. Mbuo haih zoux kuv sic, mbuo haih zoux longx, mbuo haih nduov fu-sux ganh dauh hnangv Yesu njaaux sai-gorx mbuo wuov oc. Oix zuqc fu-sux mienh, oix zuqc fu-sux mienh. Se gorngv mbuo haih fu-sux mienh oc, mbuo zuqc zatv mbuo ganh nyei, zuqc fu-sux mienh nduov nyei, tengx mienh zoux naaiv zoux wuov naaic. Loz-hnoi nyei fiem-fingx nor aqc nyei. Mv baac ih zanc naaiv mbuo zuqc maaih noic diev, maaih deix nduov mienh gox mienh, gox daaih nqorngv-famv yaac gorngv waac hnyouv jangx, mv hnangv loz, yangh jauv donc. Wuov zanc yie dorh i dauh mienh mingh tengx ninh mbuo wuov baqv COVID. Yie mv jangx mangc, yie mingh taux huaav mienh mangc buatc ninh mbuo huaav go gorx daaih aqv. Aa yuv, janx jatv tiaux buangv nzengc orqc, naaic doqc naaiv nor. Hnamv ov naaic ninh mbuo gox aqv orqc, naaic mbuo zuqc longc noic diev. Maaih dauh maaih nzunc nor, yie gorngv mbuo naaic ga'janx maaih wheelchair fai, biauv maaih. Jatv tiaux ndaauv dauh dongh douc coc naaic, ndiev maengx wuov convention wuov orqc. Mbuo mv jangx mangc mingh go siepv nyei orqc, taux haav mangc ba'youz haav, yietc jauv donc nyei. Gox daaih maaih buonv-sin baengc, maaih deix naaic mbuo zuqc longc noic nyei. Ei mbuo ga'qiex, ei mbuo, mbuo mv maaih noic orqc, zuqc longc noic daix mienh, dongh nyungc noic naaiv. Longc noic, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv nyei, laanh hnamv laanh. Maaih deix naaic ei mbuo ganh naaic mbuo beqv nyei, mv baac maaih ganh dauh naaic ninh mv beqv nyei. Mbuo zuqc baeng daaih soqv daaih horpc nyei. Dongh naaiv orqc, jaa maaih noic diev duqv. Mbuo mienh, mbuo bouh tong mienh nor, Tin-Hungh bun daaih nor ninh mv nangc fih hnangv lorqc. Maaih deix nor ninh gengh gauh maaih noic, maaih deix ninh mv nangc maaih noic. Mv baac mbuo ih zanc mbuo sienx liuz Tin-Hungh nor, mbuo hoqc liuz Ging-Sou nor, mv gunv loz wuov mbuo beqv nyei mv baac ih hnoi mbuo haih hoqc duqv daaih nduov maaih noic duqv nyei nyei. Zinh ndaangc loz nyei ziangh hoc mbuo naaic, ba'laqc donc cungv nor mbuo yaac zuqc hoqc daaih siepv deix puix ziangh hoc nyei. Dongh deix naaiv mbuo haih hoqc duqv nyei, weic zuqc mbuo duqv hoqc Ging-Sou oc. Mienh beqv nyei mienh yaac haih hoqc duqv daaih nduov maaih noic nyei hnangv naaic. Ba'laqc nduov donc cungv suonc haih hoqc duqv daaih siepv deix. Mienh maaih noic nyei, mienh maaih nduov beqv nyei mienh nor, yie mangc buatc nyei die naaic beqv daaih. Mv baac yie nor caux ninh nor mv fih hnangv, hnangv jangx gorngv opposite nor. Beqv, ga'qiex beqv zoux sic siepv. Maaih nzunc yie buatc nyei die, yie buatc nyei gorx longh fuqv caux yie mbuo wuov yauh guien aqv. nyanc hnaangx. Wuov zanc yie faix mbuo yie louc saamx mangc ninh mbuo. Dauh baeqv naaic ninh taux yie mbuo biauv nor, ninh mbuo biauv naaic maengx guv lorqc, taux maaih deix buoz i muonz buo muonz aqv. Yiem jienv deix maengx buov in, jiez sin daaih lorz nyanc. Wuov ndorm aeqv, duqv nyei gorx longc fuqv nduov nziex nduov fu-sux ninh ba'laqc mbenc duqv hnaangx daaih. Ninh mbuo nyanc liuz nyei die mingh mi'aqv. Mingh nyuoz ndaam jienv zaangh nzuonx daaih. Yie mingh ndaam zaangh nzuonx daaih, mbuo corc ceix naaic nyanc jienv nyei. Beqv oc, dauh lov naaic beqv dauh nyei die. Beqv yaac qiex beqv, zoux sic yaac beqv, gengh beqv nyei oc. Ninh wuov maaih nzunc ninh zoux bun wuov janx-beiz yie mangc baac yie zuqc gamh nziex deix nyei. Janx-beiz wuov, mbuo zoih wuov guaengx wuov, maaih daetv orqc, njiec wuov maengx wuov domh naaic mingh, mbiauz cuotv daaih buangv nzengc. Liuz ninh mv haih maengx wuom. Janx-beiz taux wuov daaih ninh gorngv, janx-beiz, maaih deix mbiauz naaic yiem wuov maengx njiec gu'ndiev maaih meix daaih liuz yie buov yie buonc meih nor. Janx-beiz gengh meix ni, meix daaih cuotv daaih zorqv duqv deix daaih. Caux jienv ninh mingh dangh ninh gorngv, kaeqv mbuo aengx daaih nqaang mingh nor, yie gorngv mingh haaix nor. Mingh mangc gaax, mingh taux janx-beiz zorqv daaih ndui-ndui. Ninh nqox nqox meih daaih janx-beiz mv benx nor, zorqv deix mbiauz dapv jienv ninh mbu'jormx mingh maiv. Janx-beiz oc, dauh ong naaic mv hei oc. Ninh yaac gengh dapv hlo dauh, ninh gunv naaiv. Gorngv taux naaic, mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh deix nor, mbuo haih hoqc duqv nyei, mbuo haih hoqc suonc oc. Ok, hnangv nor mbuo mangc taux naaiv, setv mueiz mbuo zunv zunv mbuo longc naaiv ei naaiv oc. Gorngv taux naaiv 10 yiemc, 11 yiemc naaiv gorngv, zuangx gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa, meih mbuo oix zuqc jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc liuz yaac maiv ndortv. Hnangv naaic, Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo Njoux Ziouv Yesu Giduc yietc liuz nyei guoqv. Aamen fai? Heuc mbuo gunv jorm hnyouv nyei zoux longx nyei jauv nyei, da'jang mbuo hoqc daaih wuov siec nyungc oc. Mbuo gunv hoqc linc weic zuqc Tin-Hungh ginv mbuo nzuonx daaih benx mbuo zoux longx nyei, benx mbuo benx kuv mienh nyei. Zinh ndaangc mbuo haih maaih deix mbuo ziangh hoc mbuo haih zoux duqv longx nyei, mv baac ih zanc mbuo haih zoux duqv gauh longx zinh ndaangc wuov nyei. Zinh ndaangc wuov mbuo nyei maengc naaic mv maaih Tin-Hungh, mv baac mbuo zungv haih zoux longx nyei nyei. Weic zuqc wuov yiem wuov gorn wuov Tin-Hungh bun mbuo fiem-fingx naaic njiec daaih yiem mbuo baamh mienh aqv. Mv nzunc mbuo aengx duqv sienx liuz Tin-Hungh oc, Tin-Hungh ginv mbuo nzuonx daaih, liuz Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv hoqc liuz aqv, mbuo haih zoux duqv gauh longx loz wuov nyungc. Heuc mbuo jaa jorm hnyouv zoux kuv sic gunv zoux jienv mingh oc. Zoux jienv mingh taux mbuo nyei ziangh hoc nzengc nyei naaiv baamh gen nyei. Haaix zanc mbuo nyei ziangh hoc nzengc naaiv baamh gen fai mbuo mv maaih qaqv oc. Mbuo gox daaih mbuo mv maaih qaqv nor, yie mangc buatc naaiv deic-bung nyei janx ninh mbuo hmuangv doic oc, ninh mbuo hmuangv doic se gorngv hnangv mv dauh mienh naaiv ninh wuov taux norm ziangh hoc naaiv ninh la'kuqv, mbuo gorngv benx wuov dementia fai, ninh mbuo mv bun mbuo mangc loh. Wuov zanc wuov doix mbuo sienx Tin-Hungh dauh wuov pastor wuov ninh auv, ninh nor ndortv mingh lauh, mv baac zinh ndaangc naaic ninh nqa'haav naaic ninh maaih benx dementia daaih naaic ninh mbuo mv bun mienh mingh mangc. Gorngv ih zanc mbuo mangc ninh hnangv zinh ndaangc nyei. Nqa'haav ninh auv yaac wuov fih hnangv nyei yiem jienv qiex maengx, yie mingh mangc nzunc liuz yiem qiex maengx wuov Powell caux 180 wuov nor wuov, heuc village wuov, benx naaic mienh gox mienh nyei biauv. Yie mingh mangc nzunc ninh, ninh gorngv mbuox yie njang hnoi ninh suiv dorngx aqv, mv baac ninh mv maaih tin-yuuz. Liuz yie fiev nyei mbuox jienv wuov ninh sou-dorn wuov, mbuox ninh sieqv fai ninh fun suiv mingh haaix mbuox yie. Yie haaix zanc yie duqv qangx yie mingh mangc. Nzunc haaix ninh mbuo mv mbuox ni, duqv yie haaix mv hiuv. Weic zuqc ninh mbuo naaic mv oix bun mienh mingh mangc, weic zuqc ndau wuov dauh mienh naaic ninh hnamv nyei caux zoux nyei sic naaic ninh mv hnangv zinh ndaangc nyei. Ninh mbuo family oc, ninh mbuo maaih norm leiz hnangv nor. Mbuo zoux jienv jorm hnyouv nyei sienx jienv mingh oc, gaav longx Tin-Hungh. Dongh deix naaiv siec nyungc naaiv, da'nqaang sou, dongh mbuo ih zanc nyei ziangh hoc naaiv yiem naaiv jiez gorn oc, mbuo bun mbuo hoqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa gan longx Tin-Hungh, jaa gunv duqv ganh, jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, benx mbuo hmuangv doic. Liuz, jaa hnamv ga'nyiec nyei mienh fai zuangx mienh, benx pou-tong mienh wuov oc. Jaa njormh hnyouv zoux kuv sic, jaa maaih noic diev. Naaiv deix naaiv benx longx nyei nyei, heuc mbuo jaa oc. Janx waac ninh gorngv heuc mbuo add nor, add, weic zuqc mbuo loz maaih mi'aqv, mbuo zuqc aengx jaa zoux gauh longx. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc, bun mbuo juangc jienv hoqc naaiv. Yie mbuo yaac nyei jiex daaih wuov yaac duqv qangx mingh hoqc. Liuz ih hnoi mbuo mangc naaiv, mbuo yaac juangc jienv duqv mangc deix Ging-Sou, juangc jienv bun mbuo haih nduov jaa gauh yiem horpc, jaa gauh gan longx, gauh nduov gauh hiuv duqv Tin-Hungh, gauh maaih hnyouv fu-sux, gauh maaih hnyouv buoqc zaangc, gauh maaih hnyouv dorh mbuo ganh. Mbuo hnangv nor zoux jienv mingh, haaix zanc mbuo ziangh hoc taux nor, mbuo sienx gorngv mbuo duqv bieqc wuov, jangx mbuo nqa'haav mbuo doqc wuov, Ziouv Yesu Giduc nyei yietc liuz nyei guoqv, se mv zeiz naaiv baamh gen oc, yiem tin-dorngh hnangv naaic. Naaiv benx mbuo nyei mauv oc. Dauh dauh mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz, mbuo hoqc hiuv liuz mbuo maaih norm dorngx kuh yiem naaiv, se tin-dorngh. Naaic se wuov Tin-Hungh yiem nyei dorngx oc. Mbuo caux ninh juangc, mbuo sienx ninh, mbuo haih maaih buonc duqv nyei hnangv nor nyei. Weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv hiuv oc. Hnangv nor yie gorngv taux wuov, wuov nyei ga'ciang wuov oc. Zungv maiv haaix dauh hiuv duqv ninh wuov mingh ndaaic siepv mv zeiz. Yie buatc wuov Facebook naaic, buatc Facebook naaic ninh fai ni oc, gengh zeiz nyei ni. Mbuo nyei buonc naaic mbuo yaac zungv mv hiuv zien-zien nor. Mv baac dongh mbuo hiuv nyei, mbuo haih zoux nyei, mbuo zuqc liuc leiz oc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo daux gaux guon ziangh hoc liuz nor mbuo nzuonx oc. O Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv qangx Ziouv korv-lienh, Ziouv hnamv yie mbuo dauh dauh mienh. Gunv yie mbuo haaix nyungc mienh, haaix setv mienh, guai fai maiv nangc guai fai benx fai butv zoih fai gauh jomc fai, mv baac yietc zungv naaic benx Ziouv ginv daaih nyei mienh, benx Ziouv nyei fu'jueiv, benx Ziouv nyei sieqv, benx Ziouv nyei dorn. Ziouv hnamv dauh dauh fih hnangv fih ndongc. Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv baengh fim. Ziouv bun Ziouv nyei ndoh Dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax weic lungh ndiev maanc mienh. Ih hnoi yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo zieqv duqv, bun yie mbuo nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz. Bun ih hnoi bun yie mbuo juangc jienv mangc taux Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo hnangv nor haih zoux duqv gauh longx, hnangv nor gauh hiuv duqv Tin-Hungh, haih zuotc Yesu nyei nyungc zeiv, hnamv korv-lienh zoux kuv sic. Tov Zaangc Diex Singx Lingh dorh yie mbuo, Ziouv aah, dorh yie mbuo haih yangh Ziouv nyei jauv yangh duqv horpc, doix Ziouv mbenc daaih bun yie mbuo nyei maengc, dauh dauh mienh nyei maengc, yiem gorn mingh taux setv mueiz. Ih hnoi yie mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv haiz, juangc jienv hiuv liuz mv deix Ging-Sou, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc, bun yie mbuo gengh haih bieqc hnyouv daaih haih longc ndorm muonz. Yaac tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv yaac beu jienv jiu-baang doic yietc zungv duqv zipv Ziouv nyei baengh orn, duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Ziouv beu jienv yie mbuo yietc zungv, mv gunv yie mbuo yiem haaix mingh haaix, tov Zaangc Diex Tin-Hungh beu jienv norm-norm ziangh hoc, yaac bun yie mbuo maaih sienx fim, yaac bun yie mbuo maaih lengc jeiv nyei maengc dongh Ziouv Tin-Hungh oix nyei, bun yie mbuo maaih siang-maengc siang-fiem fingx, haih maaih nduov nyei haih benx dang benx nzauv, haih benx zorng-zengx fai benx zingh ginx bun taux dongh mv gaengh duqv goiv hnyouv fai mv gaengh duqv maaih siang-fiem fingx nyei wuov nyungc mienh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac bun yie mbuo hoqc liuz bun yie mbuo haih ei jienv, Ziouv aac, maaih yietc nyungc aqc bun baamh mienh se dongh naaiv mv haih guangc zuiz, yaac nduov nyei mv haih nyiemc mbuo zoux dorngc nyei jauv. Mv deix naaiv yie mbuo ganh nyei loz-fiem fingx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo, weic yie mbuo haih zorqv cuotv, dapv bieqc Ziouv nyei, bun nyei se hnangv Ziouv gorngv mbuox yie mbuo ziangh Singx Lingh nyei biouv, maaih korv-lienh, maaih hnamv, maaih noic, maaih hnyouv hnamv nzie taux ganh dauh, bun yie mbuo maaih nyungc siang-fiem-fingx. Yiem Gaa^laa^tie Sou gorngv taux Singx Lingh nyei biouv naaiv. O dorh ziec Ziouv Tin-Hungh oc, Ziouv aac. Yie mbuo oix bun nzaanx doic aqv, mv baac yie mbuo laengz zingh ih hnoi yaac tov Ziouv beu jienv taux dieh norm leiz-baaix yie mbuo aengx duqv daaih duqv qangx gapv jienv buoqc zaangc hnangv ih hnoi nor. Dorh ziec meih dengv Ziouv Yesu mbuo daux gaux. Aamen.